hapnik ja nimetu kaks. Hapniku töid iseloomustab väga terviklik maailma käsitlus. Et subjektid hapniku töödel, ma ei oskagi öelda, kas kasvavad keskkonnast välja või on selle keskkonna loomulikud osad. Aeg-ajalt on mulle tundnud, et inimesed hapniku piltide peal lihtsalt nagu hallitavad tasapinnast välja. Aga aeg-ajalt mulle tundub ka, et see on lihtsalt selline, et see on nagu universumi kujutamine mosaiigina. Kui aeg-ajalt jääb arusaamatuks, et mida see ikkagi nagu, noh, et millest seisneb ornamendi võlu, siis hapniku töödelt mul aeg-ajalt nagu hakkab kohale jõudma, et miks see nii on.